trees. God is in the butterflies and the birds and bees. God is in the sunshine. God is in the storm. God is in the snow and frost that makes you up warm. God is in the good. God is in the bad. God is in what makes you happy and what makes you sad. God is everywhere you look and everywhere you go. God is your best friend always because God loves you so. Thank you. So
sara hun chatak mai kan nei the hi lom oma tin Goshen school te kan van ni na em chu Goshen ho te na no pang te na I a ho ho pathian phak na ho em pathian phak ho the na tur hun rem cha min siam sak chin hi a lo om kan ti a tin PES hi Mizoram a hianin kumina pe chuanin zani chuang kan om to chung chinga pakhat chu bak to ga om vein a bak to PES hi sang ni som pasari atang khanin PES an chana tu hi tungwa kal nek na ni a ti chuanin kumina hianin no pang hi zati somli paru kan neya I chuan thara chang bi ko hianin somria chuang kan neya I pathian bi shwaina han along om ka tia tin thok tu hi mi som panga kan oma chumi pialama voinia hanin thok tu te ni in din tir ka tua chumi ma cha tem ka sei belo ka ngai voini kan program te kan ma theile turin min pui tu kan nei bo ka tin he dai ka changin internship ti in Miss GP ti mena lam toy than aping lam toy than ha soi mena Miss GP po dai da den training a ti join internship ti nan kan school ron manga ta tam do na ni no pangan tam ni avoid do na ni ti sharing chungi Goshen school ate atheila te enge I ron manga kan lo me ma ani Miss omo minen yanin heng kan thil zirna song a po hanin abula tagin min ron tel pui fe ka an chuma po han kan lo ma kan thok tu tele an ni pandi ka kan chubon chewa tuna lo ting lu se me ronin dan be shim ula ti kha kan ni a lo chung ule ti chuanin pathian ku ngai na zara le Goshen bi puite min choyom na zara I school hianin ma son ve zela kan lom ma I school din chan tir ani atang khanin he school a lok thok to zong te voin ni thena thok tu te a chaber te a fil ber te ni lo maila lal paten lal pana a thok tu te in pek na mala so ma khutra ma zirna in na satakin ma sona metric ate higher thing in result ma po a thalam zong in a hong ni ten kan shia hi hianin zirtir tu te a po enge alin pek te ati kun zwalin purna pena sa em china tin khutra gina enge khoming te amoi pha boka chu ba chani PS rongon ni a thon lawani ti hi boini hanin I soilan sham kan dua elaya no pangte jirna dong turin ron kala jirna an lotrin na mai ba ka I tharawa an chanlen na mun khotang le Goshana bichang kai ni tura cherna mun chatuan num na an nei na tura ta na kai ron poi mo tak ani hi kan du ber le kan chuk trai na ni ti kha karon soi te gi se kan me